Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. 10 Novembor mac ibár 10 tarík óite 20 tarík thaim yián accíl de Rohingya koumolla bóli ekkán justice, insáfor de asé mac accíl. Tóile mac ibár bútore 2019 eriya, yáttu 5 bosór age, háfta ibá, ibáre justice week bóli hoitó. Ki? Insáfor de asé háfta. Tóile tinnán dhoóñr dhoóñr kes de asé, háfta ibár mazé de asé óiye de étolla. Bormalla bóli. Héçe bútore ekkán óiye de ICJ, International Court of Justice, ziyán alami adalot ziyán dhoóñr gán. Tóile yíane ekkán dece arekkán decolla, tóile Gambiya ye de asé led gorí, OIC background loi, Rohingya koumolla bóli, de asé kes kúlil de. Tóile yar baade ziyán yían de asé ICC, International Criminal Court. Criminal ókkolore de asé target goríyore de asé insáf gore de jurisdiction or uore, zibá niki deportations, maincóre de asé decóttu neelaiyore de asé persecution goijjé de, deportation and persecution. Tóile maincóre de asé Bormáttu neelaiyore Bangladecót foóñsai diyé de étolla bóli ibá deportation case. Ibá Novemboror 14 tarikor mazé de asé, 2019 or mazé ICC ye de asé investigation cúru goijjíl de. Tóile ítara step by step forward giyé. Yar baade de asé háfta ibár mazé fuañti fuañti Argentinar mazé de asé Borok de asé led goríyore, Mister Tonkin sábor de asé led goríyore, ziyán niki kes kúille yíano de asé jurisdiction. Yíano de asé universal jurisdiction case. Tóile ehón tinnán dhoóñr dhoóñr kes, ekkánottún ekkán serious. Tóile éçe bútore step by step ekkán, ekkán, ekkán forward zadde éçe bútore. Tóile recently onora hoi faro ziyán ICC, International Criminal Court, híbar zibá niki chief prosecutor asé Karim Khan, ibá goto bosóro, yar ageyó barbar de asé Bangladecót visit goijjé, tóile ibár sóiyi document or proof fonor zoriya trial cúru óibar agottú, insáf cúru óibar agottú ibár arrest warrant ore neelaibálla bóli de asé. Tóile November mac ibár mazé de Bangladecót zaiyóre ibár office e de asé file goijjé de, híyan ore de asé ibáye clear gorí hoi de háiye. Borma hoódde yían ICC dec no, lekin ICC dec hoódde yían ICC mazé signatory, ICC mazé sign goijjé de dec ziín asé, ítarattú ICC r kanunore, law re, ICC r de asé dosturore, ítarar constitution zibá asé, íbare mana fore. ICC mazé sign goijjé de time ot tara ICC ye zendilla niki faisala ókkol aiyé, íinore tara obey goríbo, manibo, íin motabek tara de asé, zodi tarar mujrim ókkol zaga íinot asé de óile dóri diya foribo, en hoiyóre tarattú sign asé. Ibáre hoóde signatory. Tóile yar baade onora clear goríyore de asé zani faribólla. Tóile aijja 5 bosór ói giyé goi, Rohingya koume de asé justice mager, Rohingya koume de asé insáf sar. Rohingyar maa boinainde tóile insáf step by step ói zaibólla, hár ekkán case ore de asé zar zar bote tete kucíc gorí zar, zendilla Boroke de asé Argentina mazé case kúille, hítara yó de asé arrest warrant neelaibólla joldi tara yó kucíc gorí zar. Héndilla ICC yó de asé arrest warrant neelaibólla, ICC Karim Khan e de asé clear goijjé de ki bóli hoilé, ar mount yián ziyán appeal goijjé arrest warrant olla, yián becittú 6 mac, 6 macor bútore de asé arrest warrant neelibo en hoiyóre de asé clear goijjé. Ibá trial óibar agottú, first trial or agottú en hoiyé. Tóile héndilla ICJ yó taráttu full document evidence, tará de asé Poli Hokor lawyer team, Arjentinar lawyer team, tará kisimor kisimor torika loiyóre tará Bormar Min Aung Hlaing group ore, ze tará Rohingyar genocider ókkol, taráre sáza dibolla, taráre arrest goríbolla, taráre guilty hísabe duniyair muúntu de asé blacklist ot aníbolla, manúic ín háraf manúic de yíanore sabut goríbolla, manúic ínor de asé házar házar manúicore de asé murder goijjé de yíanore sabut goríbolla, Rohingya koumore genocide goijjé de yíanore proof goríbolla, Rohingya koumore de asé ekkán ekkán de asé bodolare insáfore faibolla, tará de asé justice de asé salai zar. Tóile uán de ki time lagileyó insáf aibó, insáf óibo. Tóile yían de asé clear. Yar baade yó añárattú insáf goróiya ókkolore zendilla niki ehón lawyer ókkol, chief prosecutor, sói document ókkol añárar maa boin baf bái ókkole der, añárattú iín continue taráre ukil ókkol, tóile zetará aiyér, taráre añárattú furafuri de asé modot gorí zaa foribó. Añárattú muk kúli, dil kúli de asé, sáhos loiyóre, himmotor sáte, honókiyóre no dhoraiyóre, añáráre insáf do. Añáráre maijjé de inor bodola loi do, hoiyóre hoi fara foribó. Maiyafuain morotfuain beggúnottú. Tóile ICC r de asé chief prosecutor ibá delegation loiyóre ibá Bangladecót visit goríba, zibá niki media conference goijjé ibá, zehón ekkán decóttu uggúa de asé tará tour goríyóre tará zibá niki document evidence ókkol iín de asé yíantu tará zibá announce goríbo, declare goríbo, yían de asé híba proof, íba document, íba sóñçottu sóñço decót ók, zehóno zagattu declare goijjé hoilé, yían de asé ekkán ain bonibó, yían kanun bonibó, yían loiyóre insáf óibo, yían proof óibo, yían document óibo. Etolla step by step Bormar militaryr general zibá Min Aung Hlaing asé, terrorist, Rohingyar genocider. Duniyar activist ódda bála báfoi ókkole hoitó saádde ki buli hoilé, tóile ICC ye zetukkún yar bútore tará de asé arrest warrant olla appeal goijjé, tóile arrest warrant case file goijjé, tóile arrest warrant neelibó, 1 mac lagit fare, 2 mac lagit fare, 3 mac lagit fare, 4 mac lagit fare, 5 mac lagit fare, becittú 6 mac. Hámaka lami aibó, lekin ére bútore báfoi ókkole hoódde ki, Bormar Min Aung Hlaing hoódde íte military coup gorónor baade lótiyóre e foijjonto tinnán decót sófor goijjé. Ére foila sófor de asé íte 2021 or mazé ana coup gorónor baade Indonesiar mazé 2 mac baade sófor óigil Asiyangor boithokot. Ére Asiyange fañssán census ziín diyé, iínore manibó hoi aiyóre, honókkan de asé no mane. First sófor tará dec coup gorónor baade. Yar baade second or mazé íte Russia sófor goijjé. Third or mazé China sófor goijjé. Tóile tinnán decót sófor goijjé, tóile te ar e baade óite ar honó decót sófor no goré. Tóile ítare ICC dec hísabe China ICC r mazé de asé signatory dec, Russia yó signatory dec, Asiyangor bútore Indonesia yó signatory dec. Zodi muúntu tattú zodi talla arrest warrant neille hoilé ICC r ziín signatory dec ókkol asé, ze tará sign goijjé de dec asé, ítarattú hámaka kanun mana foribó, ICC r dustur mana foribó, ICC r kanun loiyóre tare arrest dahá fara foribó, gereftari gora foribó, dóra foribó. Kiyólla íte murder use de tolla, íte murder gorí de, íte genocide de tolla, íte criminal de tolla. Etolla en no deki Te zindigi bór de asé, átiyar dóri maincóre de asé, mardar gorí gorí tákibo no, tattú eddin hámaka sázar mukámuki ówa foribó. Tóile step by step de asé insáf ói zaibó, insáf faibó, Rohingya koumolla insáf faibó. Tóile añára ICJ, ICC e ziyán niki warrant olla bóli case file goijjé, ibar application de asé file goijjé. Tóile yíanore añára welcome goijjí, yíanore añára ekkán bála ekkán step de yíanore fura Rohingya community, Rohingya somazor añárar de asé torfóttu yíanore añára welcome goijjí. Kiyólla? Iín de asé Rohingya koumor ekkán justice or de asé, ekkán insáfor de asé rasta mumkin zadde étolla bóli. Tóile ar zetukkún Rohingyar activist ókkol asé, Rohingyar youth ókkol asé, Rohingyar endilla bála ham goróiya ókkol asé, Asian decór manúic ókkol asé, European ókkol asé, tóile ar human right organization ókkol asé, héndilla beci beci de asé bála active manúic ókkol asé, even Bangladesh ziyán Rohingyar de asé full favor or dec ehón. Tóile tará óite cúru gorí, tará beggúne de asé ICC r mamalare tará de asé furafuri de asé beci háñsottu de asé tará sai zar bóli óre, yíanore tará hoói táke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.